Sejak Presiden Joko Widodo mengumumkan ada warga negara Indonesia yang positif COVID-19, upaya pencegahan penyebaran virus jenis baru tersebut semakin gencar dilakukan. Seperti penggunaan thermal gun untuk mengukur suhu tubuh maupun penggunaan masker bagi masyarakat yang sakit. Namun tidak sedikit warga yang masih bingung cara membedakan flu, batuk, dan demam biasa dengan gejala awal COVID-19 yang tampak serupa. Bahkan di DKI Jakarta saja, hampir 4.000 orang telah menghubungi layanan tanggap COVID-19 untuk bertanya seputar virus yang berawal dari Cina daratan tersebut. Dokter spesialis paru Rumah Sakit Persahabatan Erlina Burhan meminta masyarakat tidak perlu panik. Cara mudah untuk membedakannya adalah jika Anda tidak pernah kontak langsung dengan pasien positif COVID-19 dan tidak pernah pergi ke negara dengan kasus tersebut, terlebih Anda sudah sering mengalami flu, batuk, dan demam, maka Anda tidak perlu khawatir tertular. Namun jika Anda jarang mengalami flu, batuk, dan demam, kemudian diiringi dengan nyeri kepala dan gejala sulit bernafas, dokter yang juga tergabung dalam Satgas COVID-ID ini menyarankan Anda untuk sesegera mungkin memeriksakan diri ke fasilitas kesehatan terdekat. Harus ada komponen demam, ya kadang-kadang bisa disertai dengan nyeri kepala, nyeri otot, tapi yang keluhan dari saluran nafasnya juga ada seperti nyeri tenggorok atau batuk, apalagi kalau disertai dengan sesak. Kalau Anda nggak biasa sakit flu, tiba-tiba flu, apalagi berat, nah harus segera, jangan tunggu sampai beberapa hari, jadi nggak ada patokan. Menteri Kesehatan Agus Terawan terus mengingatkan masyarakat untuk menjaga kesehatan dan meningkatkan daya tahan tubuh. Jika tubuh berada dalam keadaan baik, maka tidak akan mudah terjangkit virus atau penyakit. Karena COVID-19 merupakan jenis penyakit self-limited disease, yang artinya dapat sembuh dengan sendirinya ketika tubuh membangun imunitas untuk melawan virus-virus tersebut. Adapun pada Rabu 11 Maret malam, Organisasi Kesehatan Dunia WHO resmi menetapkan wabah COVID-19 sebagai pandemi global, yang berarti wabah itu menyebar luas ke seluruh dunia. WHO mendesak masyarakat dunia agar menggandakan upaya untuk membendung wabah tersebut. Langkah agresif dinilai masih mampu berperan besar dalam membatasi pandemi COVID-19.